Kulumbaika jotorang chani takhute buhuk sono tini o horni jorao khana phungai khyang keno sing srai ke saimannai bisi bani bagi sabo haste hapango phainai jotoni bukhawono osungmung sabo sing sinai KWPLAI jotono wanchulai tongo saisung khlai kaisa party phano phaimangla haste hapang khaimangla buba karano kari kebo sorkar phaimangla khni au khanano o nasingi tonglaimani o jora khana phungni 8ta tamfruni simino sing belai keno jotono chaituk lainai saimannani bagi nasinglai jaknai TV buskango mobile buskango radio ni khunjuo o mahikeno sing o hor bufro aino saimanya phiaba jora kemno nasingya jora bini jora tino thangai tongo dudru mudru khamayuk chalajak khanale sing srai keno saiman chinai angbo ani je wan sukmani kabangma je exit poll nukha national tai sini Tripura hasterokni exit poll tai kabangma reporter journalist rokni kok mumbai je ang wan sukmani ani je analysis yo ang je nukmani abo norbai kisa share khainai এক নম্বর সিমনাও Tripura mo thano agogjak দুই নম্বর অঙ্কে tabuk bo sabuk KWPLAI no ang sasugi mani yangai tongkha tamni himba ajaga Tripura mo thabo basaman bagai aro sin borok 31% borok tongo aban bagai 31 ni bisingo kabang kuk no Tripura mo thabo vote klaikha tapos de ni aro aboni bagai Rotonlal Nath BJP ni tai Congress ni Prasanto Sen borong ni bisingo hadda haddi lorai ngnai aboni bagai pai je sapano pai phano kisasa ni ferbai no KWPLAI ngan hani khaklayo 3 number bamutiawo hangke CPM rong no kisa pali hilikni assignment ka tai 4 number constituency wo hangke borjolawo hangke aro bohaino CPM no kisa akukjakni assignment ka 5 number Khoyarpur aro Tripura mo thanibo basawo Lakshminak abo general seat fiaba aro 16% se tongo bosu joroti factor ngai abo khana srai ke sang saimannai sini ground report ti sang saiman ka ajagao Ratan Chakraborty no kicha pali hilikni 6 number Agartala aro to jotono saimano Sudip Rai Bormon thangnai uponirbachano bo KWPLAI ngo tabu bahino bo KWPLAI phinai hinai 7 number Ramnagar aro independent je basanai Purushottam Rai Bormon bono KWPLAI thotokni songchongai naharo 8 number Town Borduali aro BJP tai Congress ni bising no hadda haddi lorai ngai tamni himba ajaga tabuk ni je thangnai Chief Minister Dr. Manik Saha tai Congress ni hingke Ashish Kumar Saha bor khorong ni bisingo belai kheno confuse nglai jak sabo KWPLAI ngai abani bagai angaro 50-50 toni rekha 9 number Bonomallipur Agartala ground report sang saimangka Congress ni basanai Gopal Rai Bormon bono agoi tongo ni 10 number Mojlispur aro BJP ni basanai Sushanto Chaudhary bono pali hilikni sang saimangka 11 number Mandai Bazar aro Tripura mo thani Swapna Deborma binino pali hilikukni bising ni je ground reportation analysis khai mankha takar jolao Tripura mo thani bachanai Biswajit Goloi bono KWPLAI ngai hini sing chongai nai hori mano 13 number Pratapgarh aro CPM ni Ramudas agui tongo hni sing ground report Saiman horo 14 number Badarghat aro all dia forward block ni bachanai Pathoranjan Sarkar bono takisa pali hilikni sing ground report Saimano 16 number Pishalgoro bohaino belaikana hadda haddi laikha gai aron bisingo tabuk je report manmani gangke CPM ni bachanai bono kisa agokjakni 17 number Gulagati aro Tripura mo thani Manav Deborma bono KWPLAI nani bakhak 18 number Surjomoni Nagar aro BJP ni Ramprasad Pal bini pali no kisa hilik 19 number Churilam aro belaikeno interesting tamni himba aro Deputy CM Jishnu Deborma tai Tripura mo thani Subodh Deborma tai Congress ni bo Ashok Deborma bo bahina agini kacham MLA oro sini Tripura sarok ni boot tongo 38% tabuk bo confuse sabo KWPLAI nai aro srai ke Saimanlia 20 number Boksanagar aro CPM nino kisa agoi tongo hni Romoina Harimano Nolsoro boheno je CPM ni basanai kisa agoi tongo hni Romoina Harimano Sunamura boheno CPM ni no nei Romoina Harimano Donpuro BJP ni bachanai sangsad heavyweight Pratibha Bhumik agoi tongo hni sing Romoina Harimano aro Tripura mo tha basao Omniyo Tripura abo general 28% sin bororok bo tongo ke besojorati factor no Tripura mo thani abo khanano sarai ke saimannai 24 Ramchandra Ghat ground report sing saimanka Tripura mo thani Ranjit Deborma bono
kaplai ingana hanai 25 khwai aro CPM ni Nirmal বিশ্বাস bono kaplai ingana hanai khawo chong hori mano 26 Asrambari aro Tripura Mothani Deputy CEM Onibens Deborma bini palino hilikuk 27 Kollanpur Pramod Nagar aro 34% sini borok tongo abo general seat aro Tripura Mothani Monihar Deborma abo bahino bachaka abo sabo kaplai ingno ingya tabuk bo kahamke abo reporto saimalia abon bagai ang abono 50-50 rekha 28 Telamura aro general seat aro bahino 34% sini borok tongo aro Tripura Mothani bo bajaka Obijit Sarkar hiaba ground report je seng Saiman Hormani Congress ni bachanai bono pali hilikhnai 29 Krishnapur aro Tripura Mothani bachanai Mohendra Deborma bini pali no kicha hiliku khnai seng ground report Saiman Horka 30 Bagma aro belakhino heavyweight netarok taklai boot basalaikha BJP ni hinke Rampodo Jomatia Tripura Mothani hinke Purnochandra Jomatia tai CPM ni hinke Nore Jomatia belakhino jotoni no haddahadi choba khlaile mani yagulobo Tripura Mothani no Purnochandra Jomatia ni ta kicha sa pali hilikhnai seng romui naharo 21 Radhakishorpur aro hingke BJP ni Pranajit Singhorai bono kisa pali hilikhnai seng romui nahari mano 32 Matabari aro boheno BJP ni no je basanai Abhishek Debroy bo kicha pali hiliko khnai seng romui nahari mano 33 Kakrabon Salgor SC seat abo CPM no agui tongo nei seng romui nahari mano 34 Rajnagar SC aro Tripura Mothani bo haino bachao Bosodorati factor no Saimania fiaba ground report sengkhana horka aro CPM je bachanai Sudon Das bono agui tongo hnai 35 Bilonia aro boheno CPM ni je bachanai Dipankar Das bono agui tongo hnai seng romui nahari mano 36 Santi Bazar sini ST seat bachanai sini tabuk BJP ni hingkai Pramod Riang Tripura Mothani hingkai Horendra Riang tai CPM ni hingkai Satyajit Riang borok khoroktam ni bisingno hadda haddi aboni bagai ang kahamke borong no bono kaplai sungnai ni sachugi malia abon bagai ang aro 50-50 rekha 37 Rishimuk aro kangkai CPM ni no je basanai bo agui tongo ni seng Saiman Horka 38 Julaibari aro bahino CPM ni no agogana nei khawa chongai na harka 39 Monu aro bo 50-50 Tripura Mothani Dononjoy Tripura tai CPM ni Prabhat Chaudhary borok belakhino kotor hadda haddi ngai pai bo je sapano pai bo kom margin by no kaplai ngai seng saimaka 2018 bo je Tripura Mothani bachanai Dononjoy Tripura bo IPF tiningi bachamani 190 boot by si bo cheno ge kaplai mane apru Prabhat Chaudhary no ge tabuk bo haino borok khorokni no haino hai sabo kaplai no abule Saimania belakena hadda haddi borok ni bisingo seng nugui mannai 40 Sabrum aro seng Saiman Horka CPM no kisa agugui tongo hnai 41 Ompinagar aro Tripura Mothani Pathanlal Jomatia bono agugui tongo hnai seng Saiman Horo 42 Omorpur BJP ni bachanai Ranjit Das no kisa pali hilikhnai seng Saiman Horo 43 Korbuk aro Tripura Mothani bachanai Sanjay Manik Tripura no kaplai engnani bakhak 44 Raimabeli aro Tripura Mothani bachanai bono kaplai ingthotok 45 Komalpur aro BJP ni bachanai Manuskanti Dev bono kaplai ingthotok 46 Surma aro BJP ni bachanai Swapna Das Pal no kaplai ingthotok 47 Ambasha Tripura Mothani bachanai Chittaranjan Deborma tai CPM ni bachanai Omlendu Deborma ni bisingono hadda haddi sabo kaplai ingno ingya 50-50 no riton ka 48 Koromsora aro Tripura Mothani Poldangshu no kaplai ingthotok 49 Samonu BJP tai Tripura Motha tai CPM borok khoroktam no samni skem ni se kebo komya aboni bagai sabo kaplai no sachugi malia abon bagai aro 50-50 riton ka 50 Pabia Chora AC seat aro Congress ni bachanai no paithotok 51 Phottigrai aro BJP ni bachanai bono paithotok 52 Chandipur aro CPM bachanai bono paithotok 53 Kailasahar aro Congress bachanai Birojit Singha bono kaplai thotok 54 Kodamtola aro
CPM bachanai bono kaplaing totok 55 bagbasa aro bohaino CPM no kaplaing totok 56 Dormonogor aro BJP bachanai bono kaplaing totok 57 Juborajnagar aro CPM ni bachanai no kaplaing totok 57 Panisagar aro CPM bachanai bono kaplaing totok 59 Pecharthol aro belakeno hadda haddi lorai ingkha BJP Tripura mothate CPM ni bisingo no sabo kaplaing no khamke sasugi mania abon bagai aro 50-50 reka 60 Kanchanpur aro belakeno kerengkarang laikha aboni bagai sabo kaplaing no khamke sasugi manlia bangma media friends rok bai tai kabangma lukurok bai kok salaimani yagulo ani je assessment eba kheba analysis khlai je exit poll phano hindi eba kheba public opinion phano hindi ane wansung mungo ke angoma haike nukha pramotha 12 nisimi 18 jora seat mani mano CPM 21 nisimi 26 jora mani mano Congress 4 nisimi 7 jora mani mano BJP 11 nisimi 19 independent 01 11 seat abo ang 50-50 doni rekha kamke sasugi malia sabo keplai nai belakena hadda haddi taklai nobar kotor taklai ni je election abo belakeno silent voter rok belakeno bango bono keplai nai bono no vote rekha nei kebo phano srai ke sasugi mania abo khanano sang sasugi manchinai belakeno horkaham jotono no saya suya to tongnai no obo to kubu ngai ya haibano ani bkhau je wansungmani se norbai kisa share khayu chaya tongnai no saiman tongo haibano norbai ang share khaikya khanano saiman nai je srai busuk jorati nang abo khana saiman lainai belai keno hambai horkaham jotono kaham gurung dongdi khana haina hai sang salainai malainai